rääkisime Karmeniga siis, mis arvad, kuidas on läinud? Mul lapsid praegu kokku, sest õnneks me oleme praegu allamäge. Me tulime üles mäge. Tegelikult ei ole nii raske, no. Tal on vorm nii hea. Ma ei jõudnud algul järgi vaata. Hommikul olid intervallid, siin jalad nii rasked. Siin mingi lohi siin tal taga. Ja seda siis... me räägivad kõik. Ja. Ei, see on siike vanus. Tund aega jooksu praegu, see teeb äigu head jalale. Eestis kui on olnud intervallid hommikul. Ja. See on täiega mõnus. Aga davai, jookseme edasi, et hakkab külm vaata. 18 juuni ja 10 kraadi näpud külmetavad. Räige etsi, siis me tulime etsi järgi. Vaata nagu algul kõnnid alla ainult on ju. Ja siis pärast ta meid mäkke, nii et ma ei tea. Aga jätsi tuleb kuidagi maha saada, nii et ja, let's go. See ongi see jätsi pöörimismägi siin. Natuke hapukas ka, Juli jah. Mis jätsi see on? Noh, pistaatsia. Ja hapu? Ei, no nagu see magusapu kreeme siin on. Me ütlesime, et lähme väiksele õhtusele jalutuskäigule, või see kell on. Väikse läbi lähme vaatame päikse loojangut mäe tipus. Nii et vaatame, kus päikese näeb ka pilve või pette. Väike loojub liiga hilja, pool 12 alles. Mis kell on? Pool 10 äkki. 2 tundi ootame, ei oota vist. Nad on peaaegu langus. Me reisime homme. Rootsi. Randeemis on üks päev päikest, siis tuleb seda ära kasutada ja randa minna. Probet kell. Ma pean Karmeni lennujaama viima ja siis sõidan Lillamere laagrisse varsti, mis selles mõttes iseenest on tore minna jälle hüppama ja trendi tegema nagu laagris. Aga vahid Karmen kaasa tulles. Et vist näeme alles 3 nädala pärast. See on nagu ka pöö, aga selline elu on ja sigurda. Jälle, läheb reisuks või? Ka üks kell. Aeg siis jälle tšau öelda mõneks ajaks. Põõ. Nii, oleme jõudnud Lillehammeri ja ilm on siuke super hüppamiseks veits pilvine, nii et loodetavasti tuleb äge trenn ja näeme juba mäel. Vaheduseks natuke midagi lõbusamalt ka, väike pädli mängi jälle. Nii et 1,5 tundi veedame siin ja siis on juba uued tegevused, nii et